Tugveldi er það sama og staðalform, það er að segja þegar við skrifum tölu sem veldi af 10. Talan 300, við getum skrifað hana sem 3 sinnum 10 í öðru veldi. Það er vegna þess að 10 í öðru veldi er það sama og 3 sinnum 100 sem er 300. Þegar við erum að skrifa tölur svo 300 þá er þetta alveg jafn flókin ritháttur og þetta hér. Flóknar ef eitthvað er því að við erum vön að sjá þetta svona. En þegar við erum með tölu sem er svona, þá er þetta orðið aðeins snúnara. Því við þurfum fyrst að setja kannski punkta hérna svo auðveldara með að telja hvað þetta eru mörg 0. Þetta eru 30 milljarðar. Og hvað er þetta mörg 0? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Þetta eru 3 sinnum 10 í 10. veldi. Þarna er þessi ritháttur mun styttri heldur en þessi. En við þurfum að skilja hann. Ef þetta væru einhver svona tala, svo einhver haugur á 0, þá þarf ég að telja hvað komman fer langt, ekki bara að telja 0. Passa mig á því. Áðan mátti ég að telja 0 því það var bara 3. Því að ég verð alltaf að skrifa þetta sem 2,38. Það er bara 1 stafur fyrir framann kommu. Þannig að ég ætla að færa kommuna hingað. Hún er hér. Hvað þarf ég að færa hana langt? Og þá tel ég 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Þetta er aftur 10. Á sama hátt get ég færði hina áttina. Sem sagt 0,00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 0ந hingað og þá þarf ég að telja hvað fer hún langt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Þetta er þá 1,8 sinnum 10, ekki í 13. veldi, því þá væri þetta eins og áðan. Þessi tala er miklu minni en 0, þannig að það er í mínus 13. Og aftur, ég passa mig, það er bara 1 stafur fyrir framann kommuna.